Itu banda ni taprang si kardom pipa jiriklo non nili kedolo dak dipu rong ni hang karbi klaba long arai sidolo pipa sini dak kedoma pulang te pini kado kawe karbi solang dora tum ta chini pemelo karbi ang long arar la pen kapre hawar kedo karbi tumanta atheke karbi ang long la dak dipu rong sopi tara lang swalong indeng phokep Karbi Youth Festival Karbi Risonimso rongaje indeng phokep kichok katalon arni pini ke nini kichok arni lo asinona da ba porpen la da Karbi Club diphu rong ni hang along pensi rong ketong pangcheng pono la sila bangso rong ketong la dak pendam si ho tara langso aja samet ke Karbi people horse along ansi parle pon po la si pini ranus ni la bangso aja mek da bangso Karbi Risonimso rongaje along ko pipisi aja mek kedeng ponma la penon la da ko pisi ke cheplang bon bomma la kado ka wenang tum hanai paklang poni phansi chisik lo la penan parsita non la dak rong ketong non dak pen kedam lo la sila bangso ketong longan stamini tum ngana tum phan angton pen la bangso news channel pen tum han paklang bon pola sinang le tum la bangso birta long pen nang lang don bom itha
Paloma Sami que Atlanta si vive.
Durian hard.
Mali. Chong lo. Aking pensa tamtek. Lata kandunji lado kita Ceng tu mah.